Di hamuna raja ni hasuhuonnami, Raja i Sitorus, suang songon i Raja i Situmorang. Dison ro do hami, boi dohononku, paribanku, ala boru Mangunsong do nuaeng kakakmu jabu, ate, no di mana ni? Boi ma maradik, ate. Ro do hami ate, sian Bangkola Bersatu. Mangadopi undanganmuna naung dipasahat hamu tu hami. On ma hami na ro di partingkian on laho mangadopi i ma pesta ni anakkonta dohot parumaenta di partingkian on. Alani unang ma bereng hamu sian angka haroronami, ai mungkin on kan na karejo te. On ma hami na ro. Las ma rohamuna manjangkon hami. Suang songon i begitu juga untuk pengantin baru ya. Saya marga Manurung ini. Ya. Na rasaonnya kita. Ya. Untuk pengantin baru, tadi kalian sudah diberkati di gereja HKI Agung Abadi melalui hamba Tuhan. Ingat kalianlah pesan-pesan pendeta, ya. Dalam berkeluarga tidak ada yang tamat, ya. Tapi harus saling menopang, ya, antara si suami dengan si istri, ya, harus saling menopang. Baik sama mertua Situmorang, baik sama mertua Sitorus, ya. Harus saling kerja sama. Jadi, sai anggiat ma tu keluargamuna keluarga na bahagia, sai hatop ma hamu dililiti andormuna tu joloan ni ari on. Adong gabe tambai hadongan sian penasehat. Horas ma di hita saluhutna. Puji Tuhan, boi hita marpungu di partingkian on, i ma gabe dohot hita saksi bahwasanya pemberkatan untuk anak kita dan parumaen kita. Dison ito ro do hami atas nama pengurus harian Forum Balai Kolam Bersatu, na dohot do hami turut berbahagia di ulaonta di partingkian on. Nangkaningan tapataru ianakkonta tu huria ni Tuhanta i, i ma manjalo pasupasu parbogason. Satu permintaan kami dari Forum Balai Kolam buat anak kami dan parumaen kami. Kami juga memohon kepada Tuhan agar nantinya keluarga kalian ini keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang patut dicontoh di tengah-tengah masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan. Berikanlah, binalah rumah tangga kalian ini menjadi contoh di punguan-punguan, di punguan segala urusan-urusan halak Batak. Jadikanlah keluargamu ini menjadi panutan di kemudian hari. Siap, Amang, ya? Siap. Songon i ma ito, dohononnami ma tu ito, sai ganjang ma umurmu, asa boi padopadop dohot paituitu angka ianakkonmu tu joloan on. Boti ma, horas.